bunyi, oh. Apo nan disuruah mama ambiak tadi, ah? Eh, Pan. Eh, Kinza. Manga nyo ka siko? Nyo ado berita gembira, ciek. Ado ember ajaib. Ember apo? Nyo masuakan ciek, kalua duo. Kok bisa? Yo, cubo tu indak, kena nyo surang cubo. Ah, bacubo lah. Yo lah. Ah, tu ember panah. Ah, wak impon ciek ka sinan, nah. Yo tu. Ah, bisa jadi duo. Kok bisa? Yo, pician lah tu, Pan. Kok nak pician mato kan, Jah? Oh iyo, yo, lupo. Ah, lah, Pan. Tigo lah, limo lah, Pan. Duo ro. Kok bisa jadi duo, eh? Tapi itu lo, Pan. Sakali namonyo ndak mau acok-acok lah. Nah, iyolah, Pan. Jan pai lo. Jan ambiak limaunyo lo. Jan ambiak. Ah, duo ini aja. Iyolah, pai lo, Pan. Ah, ember sinan lah, Pan, cubo lah. Pisang duo, lengkeng duo, bisa ndak, eh? Kinza kan tadi ciek-ciek nyo. Pician mato, ah. Cubo pician mato. Hah? Wah, tu Cik Kinza ajaib ember. Ha, Cik Kinza sakali beli. Tapi kurang pacayo awak Cik Kinza. Kinza biaso bohong, ero. Tak ka mungkin gai sakali bisa, ero. Pasti Kinza acok-acok e makan ember. Ndak di ma tahu. Nah, yolah, Pan, masuakan kini sado lai. Ah, dompet Pan lah kali. Masih ado siso THR Pan sajuta lai, yo. Nah, peti ko lah banyak lah lamo, Pan. Hah? Kok kosong? Tapi kecek ajaib. Belum titipan sajuta ni. Gue ambil setan. Dibungkuih di plastik aso. Berarti ndak ilang dompet Pan dah. Diambiak Kinza weh. Nyo pisang, Pan. Pisang nyo pisang, eh, itu yo punyo wak, eh, di karajoan wak. Eh, sakali-sakali. Baa nyo manambahan isi ember yang tadi nan? Madi, ko cito ya. Manga ayah sinan roh. 17 Agustus tahun 45, itulah hari kemerdekaan kita. Teng, teng, teng. Ah, tu ndak lagu suak nah. Kalau lah 17 Agustus, urang hari kemerdekaan, den buai manyanyi di pentas. Bangga dengan kemerdekaan Indonesia. Jadi bisa maisi kemerdekaan, ndak lalok-lalok san karajo dah. Ya. Eh, apo nak? Sadang manga, eh? Ado nyanyi-nyanyi kan, urang kan ndak lamo kan 17 Agustus hari kemerdekaan, ya kan? Ah, tu ya, ka nyanyi di pentas sana ya. Patuiknyo samangat nah ya. Tadi untuak dapek pitih ya. Apo ya? Ado panda kan acok ngicuah-ngicuah ya. Kicuah-kicuah aja. Iyo. Ah, tu? Sakali-sakalinyo ni mangicuah lo ya. Oh, mangarajo panda. Iyo. Oh, ni nak berang apo ya kau deh? Ndak ya, kan kicuah-kicuah yang ringan ya, ndak mencelakakan dah. Kiro-kiro ya ado ide ndak ya? Ide ya. Pisang duo, lengkeng duo, bisa ndak, eh? Kinza kan tadi ciek-ciek nyo. Piciang mato nah, cubo piciang mato. Lah bingung dek panda. Nyo kicuah lah cek lu. Tambah. Kok tambah, eh? Ha, kecek Kinza sakali beli. Tapi kurang pacayo awak di Kinza. Pasti Kinza acok-acok e makan ember. Ndak di ma tahu. Ah, dompet lah sakali. Masih ado apo tak, Arpan sajuta lain. Angko eh, jan acok-acok lo ngicuah jan, kicuah lo kan.